Eich Arennau, ar hyn maen nhw'n ei wneud. Dyma Gareth. Yn union fel chi, mae gan Gareth 2 aren. Mae pob aren tua 11 cm o hyd, tua maint dwrn. Maen nhw wedi'u lleoli bob ochr i'r asgwrn cefn, o dan yr esennau isaf yn yr ystlys. Mae'r arennau'n gwneud llawer o waith i'r corff. Mae ganddynt 7 prif swyddogaeth, ac maent yn gweithio 24 awr y dydd, 7 diwrnod yr wythnos, i'ch cadw chi a Gareth yn iach. Swyddogaeth rhif 1. Yr arennau sy'n gwneud eich uwryn. Mae uwryn yn galluogi'r corff i gael gwared o gormod o ddŵr, mwynau a thocsinau. Mae'r arennau'n gwneud uwryn trwy ffiltro'ch gwaed. Yna mae'r uwryn yn cael ei anfon i'r bledren. Pan mae'r bledren yn llawn, mae natur yn galw. Swyddogaeth rhif 2. Maen nhw'n helpu eich hydradu. Mae'r arennau'n eich hydradu trwy reoli faint o ddŵr sy'n cael ei ychwanegu at yr uwryn. Swyddogaeth rhif 3. Maen nhw'n helpu i reoli eich pwysedd gwaed. Mae'r arennau'n reoli faint o halen sy'n cael ei gario yn eich gwaed. Fel arfer, mae mwy o halen yn golygu bod mwy o ddŵr yn cael ei gadw yn eich corff, sy'n cynyddu pwysedd y pibellau gwaed. Mae llai o halen yn golygu llai o ddŵr yn cael ei gadw yn eich corff, gan leihau pwysedd gwaed. Mae'r arennau'n helpu i gadw'ch pwysedd gwaed o fewn ystod iach, gan ryddhau cymegion a gwneud eich pibellau gwaed ymlacio neu dynhau. Swyddogaeth rhif 4. Maen nhw'n cydbwyso lefelau'r mwynau yn eich gwaed. Mae angen y swm cywir o fwynau, fel potasiwm, sodiwm, calsiwm a phosfad, i sicrhau bod celloedd eich corff yn gweithio'n iawn. Swyddogaeth rhif 5. Maen nhw'n sicrhau lefel gywir o asidedd yn eich gwaed. Mae'r arennau'n cydweithio ar ysgyfaint i gael gwared y mwynau asidig yn y gwaed. Mae'r ysgyfaint yn tynnu mwynau asidig wrth i ni anadlu, a'r arennau'n gwneud hyn trwy'r uwryn. Os yw lefel y mwynau asidig yn rhy uchel neu isel, gall achosi problemau iechyd difrifol. Ond nid dim ond cynnwys eich uwryn y mae'r arennau'n ei reoli, mae 2 swyddogaeth bwysig arall hefyd. Swyddogaeth rhif 6. Maen nhw'n helpu fitamin D i weithio yn y corff. Mae fitamin D yn cadw'r esgyrn a'r dannedd yn gryf ac iach. Mae'r corff yn creu fitamin D o olau'r haul ar eich croen allan yn yr awyr agored, ac o'r hyn rydych yn ei fwyta. Mae gan yr arennau waith pwysig i wneud i'r fitamin D weithio'n effeithiol yn y corff. Swyddogaeth rhif 7. Maen nhw'n helpu i wneud celloedd coch y gwaed. Mae'r celloedd coch yn cario ocsigen o amgylch y corff i wneud i'r celloedd a'r menwaeoedd weithio. Yn ryfeddol, caiff celloedd coch y gwaed ei gwneud yn yr esgyrn. Mae'r arennau'n ryddhau cymegyn sy'n teithio i fer yr esgyrn. Mae'r cymegyn hwn yn arwydd eich esgyrn wneud celloedd coch newydd. Felly, mae nifer o swyddogaethau hanfodol gan yr arennau i helpu'r corff i weithio'n iawn. Dyna pam mae'r arennau iach mor bwysig. Os oes gennych unrhyw gwestiynau am y wybodaeth yn y fideo hwn, neu os hoffech ddysgu ragor, ewch i'n gwefan.